Eze juhudi zifanyishihao harumwa mdji wa Ivembeni, na uonesa namna zifanyishihao. Yanu mapicha ikao ngayadjo yaonese ezifanyishihao leo nane zilindwao maudu. Riombao Mungu sontsi rikena mo, rishangirie, rifanye ze ndjema zahayo omdji wahatru udje na sura ya ikao ngazidjo handziwa ne ntsi yontsi. Ngasi omra wa Dimadju, ndo mahala nikao emapicha ya wahiandisa, ndo yandisa no ufanyishiha. Arione. Sawa, ndo namna inu. Nde ndzia ikao ikambi kabisa. Kapvatsi gari tsi mwanadamu, kumdzima yaka udjua yepvira harumwa ye ndzia inu. Ama ha zila fikra ne ila bahati Mnyezi Mungu yarinika, irisaidia ha hufikiri ze ndzia za ufanya e pare inu ifanyishihe, ifanyiwa ye hazi inu, hazi ikao yandisiwa ha namna ndjema ya utsaha swiha yahayo ikena na faida utsitsoka itilwa bahi, pvatrendeziwa zuma ikao zitrendeziwa apvo ili béton ngeidje ikentsi. Apvo iyo difa ikao ifanyiwa. Ngaronao ze hazi ikao zifanyiwa ho mirani, hama ndo mra wa Badjanani ikao ze hazi wazifanyao. Hama nde ze hazi mmonao zila nde zikombe ikao zitilwa harumwa mra wa Badjanani. Na utsengelea rionese nusu ya ho mdji izo zifanyishihao. Insha Allah. Na uoneso kazi inu hale kazidjaka ufanyishiha harumwa ye ndzia inu, kapvadjaka udjuo pvira gari itsoka uyontsi. Ondo uyi wahe pare namna yakaya. Awaha Mungu haridjaaliya rifanya ze hazi zinu, na zasa ngariziombao omdji upvali, ukena hazi ndjema zidjo ndo fanyishiha, insha Allah. Ahonesa zila hazi ikao nde zaka ufanyishiha, yandisa he namna inu, zinu image ikao, hautsaha rizipvitse rionese. Lize hazi ikao zende na uhandisa, e béton yende na ukulewa he namna iyo, hautria zuma nge béton idje ikaziwa. Rahamba rionese ukaya pvandisiwa uhalwa zuma ikao ngamzionao, iyo nde namna ye hazi yandisiwa ufanyiwa, monao e zuma ikao zihalwa, no wandru ikao wabalia e magurueti yahe e béton ikao ndo ipvondwa ili yaholelewa odjumwa ye zuma izo. Ifu ukao waho wandru pia waka ufanya e hazi, ama ze mali zibakisha zahe omraya wa Mbwani, omraya wa Madina, ndo wandru ikao wende na uharamia ze mali zinu. Sha ze hazi ze nvuu zika urumishiha he midji ya zingiza omdji wa Ivembeni, Maweni, Tsorale, nana omdjini Mwadja, wontsi pia washangiria ze hazi zinu. Yanu mapicha ikao rende na uyatia, Baada ze hazi zandisa ufanyiwa ili rizitriye apvasa inu, mwone e hazi enamna yaka ufanyishiha. Hahonesa hama nde namna razionesa randzi ndo mwando, mwengoni mwa mahalani ikao endziya ike imenyeha, ikana udziro wa upvira, mwengoni mwa pvo foyer ikao ngamwonao e hazi yafanyishihao. Hazi ikao kumdjeni kombapvo utsudjuwa ze taabu zaka harumwa ye ndziya yinu. Mnyezi Mngu yadjaaliya ze taabu zinu zalawa, riombao zasaya zilawe, insha Allah Taala, eka Mngu yapvendze. Yanu mapicha ikao ngariyapvitsao ha mukhtaswar, ili rishinde ribeliliye mbapvi ye mapicha yaliyo harumwa mdji na neze hazi ikao ngazifanyishihao. He namna inu iyo pvanu ngasi harumwa ye ziraru zahe place ya Badjanani, ikao ngamwonao ye mandzishi, ngamwonao ze hazi ikao ngazifanyishihao. Ngasina yakini uka ngazimdjiviyaoni na msaada wahanyu kamna urantsi husaidia, nyi wandru ikao ngamwendo mudjiviwa ne zifanyishihao. Namna mwonao, wandru mahalani hazi ikao yende na ufanyiwa, mwonao uraji wahe para ikao kedjakaya. Amma ishindi yundri haze taratibu za ufanyiwa ikulewe beto he namna inu. Apvo ngari aminio ke hazi yafanyishiha pvanu, kedjafanyishiha nayi. Ikao ye hazi inu yandisa randzi ndo na pvanu masi hata usiha pvanu ha directeur SEDA. Hwendelea omwiso niho mdji ikao raha ye hazi kedjatimu. Amma hundru mahalani ikao ye hazi yende na ufanyishiha. Ngaridjihundrao harimwa eshiwandza shaho msiri wa djumwa wa Ipvembeni. Ngarionesao nusu ya mapicha. Mapicha ikao karantsi huonesiha haini wakati, ama ze swana ngazendo na hwendjeza, apvo ladhima haini wakati mparise mapicha mendji ya sura ndjema. Ngasi harumwa omsiri wa djumwa hama nde namna mwonao. Ngarionesao eswana ilo harumwa eshiwandza shaho msiri wa djumwa. Hata ridjo gabili omsiri uwo rionese mapicha yahao. Zinu nde ze hazi ikao ngazifanyishihao heze djitihadi zahanyu na nasi wananya ridjihundrao harumwa yentsi ya Komori. Mashababi kwatsulala, mashababi kwatsulala. Djumwa ufanya ze ndjema zaho mdji. Djumwa humsaidiani wafanye izo mwandzao mwonao sahla. Lazima ze nvu zirumishihe, lazima ye wa fikra ya irumiye. Inde mana ukao upvenya na ubua, insha Allah, omdji ngamdjo undra urekebesheha. Wikao ngarionesao ze ndjema zilio harumwa omdji wa Ipvembeni, ngaridjihundrao harumwa omsiri wa djumwa hama nde namna raonesa. Omsiri wa djumwa ikao hata mpaka ndapvaha Mnyezi Mngu ngutsorifanyia ze hazi zahahe hauka uwo ndaye nde ufanya. Ze hazi ngazendo na ukamilishiha hauka ndo wakati yeshiwandza shendao na ufanyiwa. Tu veux filmer hapo? Ewa. Bien. Manao ze hazi neze swana ikao ngazifanyiwao harumwa omdji, ze commune. Heze ndjema mziyandaliyao randzi ho ziwaswili hunu.